Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimallahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi fid darain. Amin. Kemudian dan tersebut di dalam hadis Muslim, yakni hadis sahih Muslim. Nomor hadisnya 1162. 1162 itu hadis sahih Muslim, bahwa puasa hari Arafah 9 Zulhijjah itu menutup dosa. Menutup itu artinya mengkafarat, artinya menghapus. Menutup dosa atau menghapus dosa, mengkafarat dosa itu 2 tahun, yakni dosa kecil dengan syarat menjauhi dosa besar. Dengan syarat menjauhi dosa besar. Nah, ini diantara fadilah puasa Arafah. Jadi puasa Arafah itu adalah puasa 9 Zulhijjah. Cuma ingatakan disunatkan puasa Arafah itu bagi orang yang tiada melaksanakan ibadah haji. Kalau orang yang melaksanakan ibadah haji itu tidak disunatkan puasa Arafah, bahkan dimakruhakan lagi puasa Arafah. Mengapa jadi dimakruhakan puasa Arafah? Karena Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabi kita pun kada puasa Arafah ketika Nabi melaksanakan haji wada. Jadi sahabat ini sawat ragu-ragu, puasa Arafah kada, puasa Arafah kada, puasa Arafah kada. Lalu ketika ada keraguan puasa Arafah kada puasa Arafah waktu itu, lalu sahabat-sahabat ini tanya lawan bini Nabi namanya Maimunah. Maimunah itu bibinya Sayyidina Abdullah bin Abbas. Gitu, datang ke Maimunah. Maimunah, hari ini Nabi Muhammad puasalah gitu nah. Rupanya ada di antara sahabat itu yang mengerja puasa, padahal mereka mengerjakan ibadah wukuf, ibadah haji. Dinta. Maimunah ini pintar, Maimunah ini cerdas. Jawaban sidin kada semata-mata muntung aja. Jadi Maimunah itu mengirim mangkok, cangkir, gelas yang berisi susu yang dianjur sidin lawan Nabi Muhammad ketika wukuf di Arafah di atas unta. Ketika datang cangkir mangkok yang berisi susu, waktu itu diminum oleh Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dilihat oleh sahabat-sahabat. Nabi Muhammad itu minum susu apabila ketika wukuf di Arafah 9 Zulhijjah. Berarti dalil orang yang melaksanakan ibadah haji, mudahan kita termasuk kaina, amin. 9 Zulhijjah bagi orang yang melaksanakan ibadah haji tidak disunatkan puasa Arafah, bahkan makruh lagi puasa Arafah bagi orang yang melaksanakan ibadah haji. Dalilnya satu, Nabi Muhammad kada puasa Arafah, bahkan Nabi Muhammad meminum banyu susu. Yang kedua, mengapa alasan jadi makruh? Alasan yang kedua, karena puasa itu kena bisa melemahkan ibadah haji. Karena ibadah haji itu dominannya adalah ibadah fisik, ibadah badan, ya kah? Itu tak wukuf di Arafah, apalagi kena berjalan ke mana? Ke Musdalifah, kena lagi ke Mina, melontar Jumratul Aqabah,
Ini ibadah fisik ini. Ibadah fisik, apalagi rata-rata hari raya di bulan haji itu biasanya musim apa? Musim panas. Musim panas. Jadi Nabi Muhammad itu rahmatan lil alamin. Nabi itu melihat, Nabi Muhammad itu cerdas. Syariat itu rahmah. Dinta. Mengapa Nabi memilih kada puasa supaya yang lain ikut kada puasa? Kita melihat karena ibadah haji itu ibadah yang melelahkan badan, melelahkan fisik, itu dan banyak ulun lihat orang-orang nang pingsan, apalagi ketika meluntar. Mengapa jadi pingsan? Kekurangan apa ngarannya? Kekurangan cairan. Ujar orang wahini apa ngarannya kekurangan? Dehidrasi. Nah, anak jauh bahasa laut tinggal di darat. Dehidrasi, kekurangan cairan, cobaan kada makan, cobaan kada minum, cobaan bawa puasa. Saurang melaksanakan ibadah haji. Ibadah haji itu musim panas biasanya. Kemudian ibadah fisik, kemudian manusianya luar biasa banyaknya begumpal sasak. Ulun pian ketika wukuf di Arafah, apalagi setiap meluntar, itu di tas ulun tuh isinya berapa buting banyu aja isinya. Banyu aja. Kena dikit-dikit minum, kena dikit-dikit minum. Kada kawa kada minum buntung ay. Bisa hanyut, ada yang meninggal. Ada yang meninggal tergelitak di itu. Kada gampangan. Jadi oleh karena itu yang disunahkan puasa Arafah itu bagi kita nang kada melaksanakan ibadah haji. Nah, padilahnya luar biasa. Apa padilah puasa Arafah? Itu mengkafarat dosa 2 tahun. Mengkafarat, menghapus dosa 2 tahun. Di dalam hadis itu yukaffiru as-sanatal madiyah wal baqiyah. Jadi puasa Arafah itu munya digawi nang 9 Zulhijjah sana, digawi itu menghapus dosa 2 tahun. Tahun apa guru? Tahun yang liwat, al-madiyah itu nang liwat, wal baqiyah, dan tahun yang akan datang, yang sisanya. Ibaratnya puasa tahun 2025 berarti terhapus tahun 2024, itu madiyah ngarannya, dan terhapus 2025 yang madiyah, yang sisanya nih nang baqiyah. Baki itu sisa. Nah, jadi kalau bahasa kita tahun yang telah lewat terhapus, tahun yang sekarang setahunan pun dihapus berkat puasa Arafah. Luar biasa lah. Sehari aja puasa Arafah mengkaparat dosa 2 tahun. Ini luar biasa puasa Arafah. Jadi mun kada puasa rugi itulah. Ya kalah. Jadi oleh karena itu puasa Arafah sayang banget mun kada menggawi. Jangan penghawai sunat. Jangan mempenghawai fadilah. Kita sekalipun hukumnya sunat, cuma menyugihakan kaina di negeri akhirat. Jadi puasa Arafah itu menghapuskan dosa. Ada pertanyaan, guru punya menghapuskan dosa yang telah lewat dan menghapuskan dosa yang tahun sisanya. Tahun yang akan datang ini terhapus, nang tahun dijalani ini terhapus. Berarti kita seandainya menggawi dosa, berarti dosa kita terhapuslah. Nah, ini hati-hati. Banyak orang yang gagal paham setelah menggawi puasa Arafah, lalu wani menggawi dosa maksiat, alasan macangan dihapus. Coba kita lihat sambungannya ada. Pertanyaan tadi ada jawabannya di ujung. Di ujung kayaknya. Nah, kita lihat. Dengan syarat, yakni yang dihapus itu dosa kecil. Nya kaparat, Bang. Kaparat itu dosa
Dosa kecil. Dosa kecilnya, dosa itu kan jar ada dosa besar, ada dosa kecil. Sebenarnya kalau ulama tasawuf berpendapat dosa itu kada denang kecilnya, dosa itu besar berataan. Cuma mengapa disambat kecil? Karena ibaratnya itu lamak seberataan, cuma ini tak kurang lamak nih sana. Lalu disambat kecil. Gitu. Jangan hati-hati tertipu dengan kalimat dosa kecil. Karena timbul wani apa? Menggawi dosa kecil juga aja. Nah, dosa kecil juga aja. Hati-hati, itu tertipu juga dengan kalimat itu, hati-hati. Kalau orang tasawuf itu Allah itu kan maha besar. Munya maksiat lawan Allah, nang Allah maha besar, maka maksiat itu dosa besar. Ya kan? Karena yang dimaksiati Allah yang maha besar. Gitu. Ketika wani lawan Allah, menantang Allah, melanggar perintah Allah, apa aja sekecil-kecil larangan Allah dikerja itu besar. Karena Allah itu maha besar. Nah, ini orang tasawuf sama itu cara memandangnya. Jadi hati-hati jangan tertipu dengan kalimat dosa kecil. Tertipu-tertipunya lalu wani apa? Manggawi. Hati-hati, hati-hati. Hati-hati, hati-hati. Nah, sudah. Jadi yang terhapus yang 2 tahun itu dosa kecil. Dengan syarat pulang menjauhi dosa besar. Jauhi dosa besar. Karena dosa besar itu kada menghapus atau kada terhapus dengan sebab puasa Arafah. Karena dosa besar itu terhapusnya dengan taubat. Taubat ada 3 apabila dosa dengan Allah. Yang pertama an-nadam, menyesali gawian yang telah lewat. Yang kedua azam, bercita-cita kada lagi mau ulangi, ya kah? Anu nang akan datang. Kemudian hal sekarang, tinggalkan maksiat sekarang. Beempih kalau bisa kita al-qata fil hal, artinya tinggalkan maksiat sekarang juga. Jangan kaina-kaina, taubat tuh jangan kaina-kaina. Nah, kalau lawan makhluk bertambah 1. Jadi 4 jadinya. Istihlal, minta halal, atau radul mazalim, bulikakan barang yang diambil, ganti. Nah, itu namanya dosa lawan makhluk. Oleh karena itu yang berat itu dosa lawan makhluk. Karena lawan makhluk ini musyakhah. Kalau lawan Tuhan itu musamahah. Karena Tuhan kada berhajat lawan kita. Kalau kita berhajat, makhluk berhajat kita. Allah tak berhajat dengan ibadah kita. Jadi Allah tuh kalau bahasa kita sutil, gampang mengampuni itu gampang. Tuhan udah berhajat lawan iman kita. Kita yang berhajat iman kepada Allah. Allah kada runtuh kerajaannya punya kita maksiat, ya kan? Karena Allah kada berhajat dengan taatnya kita. Nah, cuma hati-hati lawan makhluk kena berhajat. Nah, kayak apa caranya dacing kejahatan ini berkurang? Yang dicari siapa nguyai aku, siapa nguyai aku, siapa nguyai aku, dicari itu supaya dacing kejahatan ini beringan, beikit, harapan mudahan surga. Dicari itu siapa pernah mengambil tabung gas, helm, kendaraan, sepeda tinjak. Dari maras pundukan mengaji bisa sepeda tinjak jadi martapura sekalinya hilang sepeda pundukan purunnya maling tuh lah sepeda wali. Bimaza alim tak, mengapa jadi alim? Alim tuh bidarajah. Aku jadi alim berkat sepeda karena di Martapura ini paling kurang sepeda tinjak. Karena di Martapura ini guru di sini majelis situ ke situ nah bisa beda. Berjalan tuh nang parak aja berjalan, munya agak jauh-jauh ada tahan berjalan paling seminggu aja tahannya, sisanya nama aja lagi. Jadi bimaza alim tak, alim tuh bidarajat.
sepeda tinjak. Martapura nih paling kurang pakai sepeda tinjak itu paling kurang gitu ta. Yang bari sepeda tinjak ulun ngarani sepeda tinjak tuh bari burak bari tinta kada nang Mustang ada. Mustang tuh muslim tanggung, burak ulun ngarani burak. Nah itu kada gegempangan ke hulu kahilir mengaji, ke kampung Melayu, ke keraton mengaji, ke pakauman, ke pesayangan, murung masjid mengaji bahasa dia tinjak ya bere. Itu tata. Wah ini kakanakan we. Kakandereannya alhamdulillah bersyukur banget. Ya di andak kuitan teh nang GPS out di mall aja itu parkir. Nah aja kuitan ada pengajian sok di mall. Rupanya di GPS oh sekalinya kawan mah injem. Inya di asrama aja guring juga. Oh, sama ya ada sekolah juga. Nah, jadi alhasil jangan minta kuitan beruntunglah bujur-bujur mengaji bujur-bujur. Itu tadi Martapurani ikam jaga ikam. Guru kada kawan jagai apalagi kuitan ikam. Ya Allah. Nah, sama itu teh. Nah, jadi alhasil jadi puasa Arafah ini menghapus dosa 2 tahun. Yang dihapus dosa kecil, kada terhapus dengan dosa besar. Dosa besar terhapus dengan taubat. Lawan Tuhan 3, kalau lawan makhluk 4. Jadi hati-hati lawan makhluk. Gitu ta. Makhluk nih pemalar, musyahah. Kuitan lawan anak aja dipelarakannya kan. Bini lawan laki jadi pelarakannya kan. Padahal di dunia bisa sayangan, di akhirat hilang sayang. Berangai meringani decing tadi teh. Anak kada bakar udung, kada sembahyang, keluar rumah, lalu anak ditimbai ke neraka karena mati kada bertaubat. Nggih. Nah, dicariin itu abah mamanya tak. Abah ulun kada menagur, abah ulun kada memadahi ulun, abah ulun kada melajari ilmu agama, abah ulun lihat tiring. Dicari itu. Han jadi sapalis orang tuh kan isar tuh mengutamakan saurang neraka kuitan berang surga lain anu barang-barang ke neraka. Lain barang-barang di banyu tuh lain. Sama-sama ke neraka. Setidaknya berkurang barang ibaratnya kesalahan tuh kan berbagi gitu nah. Ibaratnya nyamuk 10 ikong orang berlima 2 seorang modelnya sama itu siksaannya lah. Pemalar kalau manusia bu untung pemalar manusia ini bu untungnya laki aja dipalarakannya, kuitan aja dipalarakannya, salangkah lagi surga nah kia orang gara-gara anak gara-gara bini berat lawan makhluk nih berat. Mudahan dosa diampuni Allah. Amin ya Allah. Nah jadi puasa Arafah padilahnya menghapus dosa 2 tahun. Nggih. Cuma yang dihapus dosa kecil, kada menghapus dosa besar. Dosa besar terhapus dengan taubat. Nah, sambungannya lagi supaya ada jawaban pertanyaan tadi. Nah, sambungannya dengan syarat menjaga dosa besar. Dan jika tiada ada baginya dosa nang kaya kakanakan, nang kaya nabi atau nang kaya wali, ya kah? Dinta. Kalau nabi itu pasti kada mengerja dosa. Kalau wali jais mengerja dosa. Mudah-mudahan kita dijaga Allah. Amin ya Allah. Dinta berat bu untungnya nang besurban nih berat juga ya Allah. Yang alim gen bisa celaka apalagi yang awam. Ada lagunya tak? Orang kaya gen bisa melarat apalagi yang miskin. Nah beneran. Mudahan kita dijaga Allah. Amin ya Allah. Nah sama itu tak minta lawan Tuhan, minta jagai, minta jaga akan, minta jagai lawan Tuhan, minta jagai. Itu nang kita nang banyak salawat. Kita nih bu untungnya maunya ada tagawi dosa dengarakan ulun. Kita maunya ada tagawi dosa bu untungnya berarti dalil kita sedikit salah
salawat. Sedikit salawat. Nah ditata munya kita bu untungnya ada tagawi dosa bu untungnya itu dalil kita kada pemuasa Senin Kamis, kada pemuasa sunat itu tak. Karena nang ulun sambat tadi itu hisnun hasin, itu masuk di dalam perlindungan Allah. Kita orang nang membaca wirdul latif pagi sore asbah tua saitu hatinya tuh kada kapingin menggawi dosa. Dintu juga orang nang banyak salawat lawan Nabi kita Muhammad. As-salatu ala nabi taqumu maqamal murabbi. Orang yang banyak membaca salawat lawan Nabi Muhammad itu menempati murabbi. Jadikan guru nang ada guru mursyid. Kita bukan murabi, kita memadahi ilmu aja, tata cara sembahyang, tata cara berwudu, tata cara tayamum, tata cara puasa. Gitu. Ulun kada kawa membimbing pian. Yuk, bulik pada sini, mudahan kita ketujuh memperbanyak salawat lawan Nabi Muhammad. Mudahan itu jadi murabi kita. Berangai, ya Allah, kada kawa berwudu, tayamum, kada kawa berwudu tayamum. Pak ilam tajidu ma'an patayang mamu, pak ilam tajidu murabbiyan mursidan patayang mamu apa tayamumnya pukul muha pukul 2 telapak tangan sampai ke siku. Jadikan guru kita mengaji, guru irsyad, jadikan wirdul latif kita, jadikan salawat kita, jadikan itu jadi murabi kita. Jadi gabung dua-duanya. Hadir ke majelis ilmu rajin, bulik pada majelis ilmu membaca salawat rajin, wirdul latif amalkan pagi sore. Nah termasuk ibadah puasa itu termasuk hisnun hasin, binting kita. Kita ini pasti ada nafsu bu untungnya. Cuma nang kaya apa syaitan jangan mengandalikan nafsu kita. Yang nafsu itu kayak kuda juga. Kita tak sebagaimana akal kita mudahan dikendalikan oleh malaikat supaya akal galib, nafsu maglub, akal 75%, nafsu salawi persen. Malaikat masuk ke dalam jiwa kita, syaitan kada masuk. Nya kada mau te peimba itu kada mau. Nya khannas qul a'udzu birabbinnas malikinnas ilahinnas min syarril waswasil khannas tuh mundur marah. Munya kita ingat Allah, munya kita baca Quran, munya malaikat datang ke diri kita, syaitannya berjauh. Nya syaitan berjauh. Munya malaikat berjauh berarti logikanya syaitan hadinta. Jadi sama itu. Syaitan mengandalkan nafsu kita. Ya nah dinta. Nah, jadi jokenya tuh syaitan tuh. Diri kita ya jadi kuda tuh. Lalu timbul kita maksiat, muntung maksiat, mata maksiat, telinga maksiat. Habis itu dikendalikan nyata, ditariknya di ubun-ubun ke orang. Nang kayak sapi ya lagi. Itu tuh. Orang nang ketolak ke pengajian, inya kedugang, itu karena tarik syaitan ngarannya. Ya kalau nafsu manang akal kalah tak. Mudahan hidup menggunakan akal jangan nafsu. Amin ya Allah. Nah sama itu. Jadi puasa ini termasuk luar biasa lah. Luar biasa ibadah puasa ini luar biasa. Nah, apalagi sambungannya seandainya kadada dosa jar kayak nabi, nah kayak wali, nah kayak kakanakan, maka ditinggikan Allah Ta'ala derajatnya. Dintata derajat ditinggiakan. Asalnya dulu menghapus dosa. Ketika dosa terhapus, nggih. Lalu ada lagi padilah sisa atau memang kadada dosa nang kaya nabi, nang kaya wali, nang kaya kakanakan, lalu timbul raf'ud derajat. Asalnya kafaratus sayiat. Nah, lalu naik derajat. Atau dipeliharakan akan dia dari mengerjakan nang itu nang digarisi yang ujungnya itu nah
atau dipelihara akan daripada mengerjakan dosa. Itu padilah puasa. Nang la'allakum tattaqun tuh nah, ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus syiyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. La'alanya litahqiq, bukan litaraji. Karena la'alanya tuh ujar Abdullah bin Abbas nang ahli tafsir, nang ahli fikih, nang ahli takwil, Allahumma faqihu fiddin wa alimhu at-ta'wil ay at-tafsir. Jadi ujar Sayyidin kalimat la'alla ucapan Allah, la'alla ucapan Nabi Muhammad itu bukan litaraji, itu litahqiq. Orang yang ibadah puasa, baik puasa wajib atau puasa sunat, itu menjadikan diri seorang itu bersifat takwa. La'allakum tattaqun, supaya kamu terhindar. Takwa itu kan diambil sulasi mujaradnya wakayaki wikayah. Wiqayah itu artinya terpelihara di dunia, terpelihara dari dosa, di akhirat terpelihara dari api neraka. Cocok asaumu junnah, puasa itu telabang, perisai. Berarti orang yang mengerja puasa itu selamat daripada syahwat dan subhat. Nah, jadi itu keistimewaan puasa. Jadi munya ada orang puasa Arafah. Setelah puasa Arafah lalu mengerja maksiat, itu barangkali itu puasa Arafahnya kada dipandang Allah, kada diterima Allah. Oke, berpahala karena rukun syaratnya lengkap. Cuma pahala padilahnya hilang. Entah inya kada ikhlas, entah inya waktu puasa menyambati orang, nguyai orang, ya kah? Lalu inya kehilangan fadilah puasa Arafah. Jadi sekali lagi ternyata puasa itu menjadi hafiz, menjadi asim. Kita menjadi mahfuz, kita terjaga berkat melaksanakan ibadah puasa. Nah, itu yang terakhir tuh ulun yang senang banget. Itu senang benar artinya sama ini dengarkan ulun, hati-hati memaham hadis. Orang yang puasa Arafah menghapus dosa 2 tahun. Tahun yang lewat dan tahun yang sekarang. Paham? Lalu timbul kita berpikir, oh, dosaku sudah diampuni karena aku sudah puasa Arafah. Berarti boleh aja lah menyambati orang, melihat di HP nang kada bagus. Kan aku puasa Arafah. Itu gagal paham. Bahkan barangkali ketika kita mengerja nang kada bagus, itu barangkali tanda puasa Arafah kita itu padilahnya kada diterima Allah. Oke, sah. Cuma padilahnya hilang. Nah, jadi oleh karena itu hati-hati jangan tertipu dengan ibadah sehingga kita wani mengerja maksiat. Al-khauf la yanfaqu an qalbil mu'min wa in kana katsiral ilmi wa in kana katsiral amali. Takut di hati lawan Allah nang maulah kita kadewani maksiat, ya kah tarkul maksiat, takut tuh nama ulah kita kadewani maksiat itu kada mau pacul di hati orang beriman. Sekalipun orang berimannya banyak ilmu, banyak murid, banyak susunan kitab, atau banyak sedekahnya, banyak ibadahnya, banyak umroh hajinya, tetap kadewani maksiat lawan Allah. Karena kada ada jaminan amal ibadah nang banyak tuh diterima. Tidak ada jaminan. Oleh karena itu kan doa kita tarawih, Allahumma taqabbal minna salatana wa siyamana wa qiyamana wa ruku'ana wa sujudana wa tadarru'ana. Allahumma taqabbal minna. Kada ada Allahumma sahih atau kada ada. Paham? Karena masalah kabul kada kabul itu ma indallah, ma fi ilmillah. Adapun masalah sah itu ma indana. Yang penting rukun syarat puasa dikerja. Jangan menggawi pembatal. Insya Allah sah. Cuma pertanyaan kabul lah, itu nang kita kada tahu. Karena syarat fadilah amal itu syaratnya kabul.
munya kada kabul, kita kehilangan fadilah sekalipun gugur kewajiban kita puasa. Nah, jadi oleh karena itu pahaman puasa Arafah. Alhasil sama ini aja, jangan tinggalkan puasa Arafah karena padilahnya gonal banget, gonal benar padilahnya. Kita harapan mudahan dosa kita ini diampuni Allah. Di antara penghapusnya puasa Arafah. Untung dan sunat pula, ya kah? Innalillahi wa inna ilaihi raji'un.